Ni amal ni simi lama mo. Kosin Singh ni amal ni. Congress ni amal ni simi mo lama achai mani. O tai kubuni rok se lama wng thang bikha. Mo kha pata kre. Tabang phaikya. Ano si sini ga kon? Sini ga, sini. Tabang phaikya, ang khana khor lama kwrwi hwnwi ang bagwi phaikya. Nari oro se gari kok khlaijak. Doi se tlang maliya. Tini mal tumani. Sang waisa tokha. Omo nor bokhor bai rwkai mang no batlang nani. Rwkai mang tlang nang tong tamo. Rwkai nang pha. O boyos no. Thaisa thainwi khai mar kata tang khinse. Final la tai kisa kisa la pai hwnwi. Ha. Ancha. Mo lama kisa ang kaham. Aswk jora phano ang kaham khaina muchung mani. Ani kha o khai. Aswk. Mo lama kaham onek changkha. Koita neta chai thangkha. Congress neta chakha. O lama ning rang. Koita je bung tongmani. Ang kisa muk khai ridi. Hambai, chini joto naitongnai takhuk chwngno. Tai chwng tini bises khlai mo Mandai Pulinpur, Ruprai, RS Para tai Noksirai bisi. O tinta bisi mo Kalyanpur RD block ni bisingo khobjago obo. Tini o jaga o election ni swkang, election ni campaign khlaimani jora rogo kami kami haphuru kwbangma kamini lama rok, twi rokni je osubida wngma rokno, je borok aphuru kwcharwi rohormani no ang tini jora kaham naharwi nai chini oroni local leader tongbaio, chini bwrwi mothani vice president tongo, chini yango chini BC ni joto leaders rok ang jotoni mung saliya. Teibo tongmani chini Rupraini, chini RS Para ni chini joto chini social activist rok, chini leaders rok tongwi mani. Hwnkhe je mansak tini chini block ni BDO bai bo chwng tini kok salaimani bisingtwi khlai oro, tamni bono RS Para ni simi chengwi tabuk chwng Noksirai o phai sokphaikha. Hwnkhe o jaga o chwng tini obono nukha je o jaga ni je lama ni obostha rokno chwng bahai khe bwskang ni salo jeta kacha lama tongo abono chwng brick soling, tei brick soling tongmani bagwi CC road, jeta tamni bono lama box culvert kwrwini bagwi thanglaisu khlai thani gari rok par wngwi maya kwbangma hai oro jwngjal kwbangma tongo. Ang thangnai election ni swkang bo khub koyekta jaga o nijini rang bai ponto ma chuba kha o jaga o. Aboni bagwi tini o jaga o visit khlaimani sate sate oro chini block ni engineer tongo. Chini nangkhe tamni chini ADC ni zonal twi phano chwng je mansak taratari khlainai o lama rokno o jaga o jeta osubida wng tongmani je bisi rogo jeta tamni bono kwbangma chini borok rok bises khlainai samung glak khaithani borokni kunu jai khaijakya omo hai rok wng tongmani twini joto bisi ni in charge o kok salaikha. Pasapasi chini block ni BDO bai concern department chini DWS rok kok salaikha, jeta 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 somosya tongo abono bahai khe bwskang salo solve khlaima. Aboni bagwino tini je mansak o jaga o visit khlai laikha. Agami dino ang kha khlaio, jeta chwng naimano abo chwng hoito kunu na kunu fund ni madhyome hoito DM ni through twi, hoito chini block ni through twi khlainai, hoito chini TTAADC ni through twi, ya khe ba chini bibhinno doptor tongo, aboni twi khe chwng bahai bahai khe khlai mannai abo ang bwskangni salo borok tamni bono visit khlaimani sate sate bono resolution rok sokpai khe abo twrwk twrwk abono implement khaina bagwi ang chaitoknai. Aboni bagwi waisa bai tongo joto chwng samung khlai manglak, kisa jora nangnai, je mansak lukurokni bagwi khlainani bagwi ang chaitoknai. Hambai.